I say Inenso the Mamsy. Eyo testa no. Hala man, takumana mu round 2. Sana kuzeke ichuni sindiwo pa muntu. Ndipo ndikuja, ndikusila so zintu. Kaya usitindine kapase. Panga Inenso the Mamsy. Aka nkana mwano, ababa ndili soba, ndenanga nkana mwano. Ace, komanchana, sirika na machana. Mahina tikuchana, wasirika na machana. Nilishata mboni yanga kadino. Umasosai wala kuti ine ndi criminal. Ni matokutu bana olota panga zabwino. Uitane matokta, abwele soko kuno. After baro ndila malipilo. Ndipedwa, pomwe iwe ukala malilo. Upedwa, baro sunga wine. Ujire jimuru, jibebi jako ndipaga olo. Jiri jimuru. Ndikufasa ndikusiya maliseche timapato mweti mwamba kaleso ukweche wakumana nazo umaenda mpechepeche olopa mapo zina lako silinga pezeke ankolo mupese satu koma zukanika vuto ndinogona zukanika kumambo gone wetu lelo ukuzuka ndikusosola ngati nkhuku lelo ukuzuka ngati nkhope ngati chinyawu lelo ndikuja ndikusiyila mawu ukati kunyala ngati masawu lelo ndikuuza uvina nyawu so ndilibetesi koma ndili ndi future kugeri ndikapatatesi ndepiringa mandifuna chifwacha mapiri pafika katundu apa mazi yachita katondo walowa chibleya ntondo sabala ndikonongera kantundu ndipatoko sindinati kodi kwanu ndichapatipati ndikuza lelo isu pezeka chati kosi sinditawa matemati sopano masobwa wachezela zipweteko ndikunkopekwa ziphuphu ngati zipweteko chimutucho ngati chakataso ukoneka ngati maluza kuchakataso ndadusa musambili iweyo ndikabonasi ndipo ndo ndikuja mosangalala ngati donasi so ase ndetiziti kwanuko mukamadropa timabato amatumako muzawina timabato ase ukugona sisimukadi panchiyanga sunga ibloke sisimukadi chomwe chinameta nkhanga lelo uchiona ukunyasisa nkhope bwanji unimenya ndikupanga izizi kuti tu uzisonya sunasukeso nkamwa ukununkha bonya ase ungukhala phebwa utakupedwa nyimbo zanga zimapledwa mufuse pleda kadino kati stiya kaka kwa ine nkamanyaka kachitosikenikeni kwa ine nkamanyaka kwa ine sungafika se ndinafikapo ndimadziwa kale ine ndinafikapo nimachesa so azikazi azimatapo roba wanu uja lelo zamonekela zimatama zijope zapolekela mbili yake yabwino ndamonongela vuto lake yakungozipelepela panga Inenso the Mamsy testa se wumejinjera Hyman Ref Entertainment nigga tizizungutako tositi kumveka paine ndikuuze ndizingokusisila zimapaine sindikukuopa sungafike paine ukandionaso uzingovaso pene ase gero yanga ndiyolusa B13 motifano poila sanga ndi B13 lilangwi gero singalole kuti ndifele mmazila koma sorumani mulibe flow mmazila Inenso the Mamsy testa